Malawi Today. Okupatsirani nkhani zindine Sam Kabambe poyamba mitu yake. Amabwalo ati alandira milandu yokhudza chisankho yokwana makumi asanu ndi awiri. Bungwe la Malawi Bureau of Standards layimitsa ntchito zonse pa factory ya Salima Sugar atikamba kusatsatira malamulo. Zipani zitatu zotsutsa zati zilimbikitsa maziko awo potsatira kugonja pa chisankho cha 16 September. Ndipo mzamasewero bungwe la FIFA lapereka chilango ku timu ya FCB Nyasa Big Bullets choti sangagulenso osewera. Tsopano onenani nkhanizi. Nthambi ya mabwalo yati yalandira katundu yokhudza chisankho yalandira milandu yokhudza chisankho yokwana makumi asanu ku High Court komanso milandu iwiri ku bwalo la milandu la Supreme pa nthawi ya chisankhoyi. Mukaundula omwe nthambi yatulutsa milandu yokwana 41 ku High Court ayitsiriza kale zomwe zikuyimira 82%, pomwe milandu yonse ku Supreme Court ayitsiriza kuyimira 100%. Dziko lino linachititsa chisankho pa 16 September pofuna kusankha mtsogoleri wa dziko, aphungu a nyumba ya malamulo komanso makhansala. Emon Pilungu ali ndi ripoti ili. Kaundula imwe nthambi ya mabwalo yatulutsa waonetsa kuti mabwalo a milandu a apilu komanso High Court analandira milandu yokhudza chisankho yokwana 52. Kaundulayo wati bwalo la Supreme kuzomba komanso Lilongwe linalandira mulandu umodzi lililonse pa nthawi. Uthenga kuchoka ku nthambi waonetsa kuti bwalo la High Court ku Blantyre inali ndi milandu ya chisankho yokwana 13 ndipo 9 ayitsiriza, pomwe bwalo la Lilongwe High Court inali ndi milandu yokwana 24 ndipo 21 anayitsiriza. Komatu kuzomba High Court kunali milandu ya chisankho yokwana 10 ndipo milandu 9 ayitsiriza kale. Mneneri wa nthambi ya mabwalo a Ruth Mputeni wati anayamba kulandira milanduyi mu Februwale chaka chino, ndipo ikukhudza zisankho zachipulula mzipani komanso kusakhutitsidwa ndi bungwe la MEG mwa zina. Zonsezi zathandizira kuti chisankho chimenechi cha 2025 oweruza milandu athu akhale okonzekera, moti milandu ija ikabwera amakhala kuti alikale ndi ukadaulo, alikale ndi chidwi, alikale ndi zida zowathandizira kuti milandu isatenge nthawi yayitali. Amavuto Bamusi omwe amayankhulira bungwe la akatswiri pandale ati izi sizodabwitsa. Sizikudabwitsa ayi, ndipo ndi mmene zimakhalira ndithu osangoti kwathu kuno kokha ku Malawi, komanso zisankho zambiri maiko ambiri muno mu Africa, komanso kupitilira kwina kutsidya la nyanja, zimenezi zimachitika ndithu. Ndi mbali imodzi ufulu wa demokrasi. Chipani cha Malawi Congress komanso mtsogoleri wake Lazarus Chakwera chinali chimodzi mwa zipani zomwe zinakamang'ala ku khoti pa nkhani yokhudza chisankho cha chaka chino. M'malo mwa Zodiak kuno ku Lilongwe, ndine Imon Pilingu. Bungwe loyeza milingo la Malawi Bureau of Standards MBS layimitsa ntchito zonse pa factory yopanga sugar ya Salima Sugar atikamba kusatsatira malamulo. Mkulu wa MBS Professor Bernard Tole watsimikiza za nkhaniyi poyankhula ndi Zodiak mawawu, pomwe wati kampani yalephera kukwaniritsa ukhondo popanga katundu. Pakadali pano omenyera ufulu wa ogula a John Capito wadzudzula MBS kuti kulephera kwake kulimbikitsa malamulo ndiko kukuchititsa izi. John Paul Kayuni ali ndi nkhani yonse. Mkulu wa bungwe loyeza milingo ya katundu Malawi Bureau of Standards a Bernard Tole watsimikiza kuti ayimitsa ntchito pa factory yopanga sugar ya Salima Sugar Company dzulo lachinayi. Iwo ati mwazina akuluakulu pa factory alephera kukwaniritsa ukhondo ofunika popanga chakudya mwa malamulo. Inspectors athu atapita kumeneko anapeza kuti kusalima sugar ukhondo umaperewera, ndiye tinayimitsa kaye akonze zinthu zimene tinaonazo, akakonza atiyitana kuti tiyatsimikizire kuti akonza zinthuzo. Koma womenyera ufulu wa ogula a John Capito wati kulephera kwa MBS kulimbikitsa malamulo ndiko kwachititsa kuti kampani zambiri zopanga chakudya zizilephera kutsatira malamulo. Madabwa kunena kuti mabungwe amene anakazikitsidwa ndi aboma kuti ntchito yawo ndiyo yoyang'anira zimene zizi, amene amapatsidwa ndalama zokwanira kuna kuti azizungulira aziona nthawi zonse, amapanga zinthu modabwitsanso. Njosamvetsa kuti pakali panopa kusalimako sugako zimene zikuchitika lero, zimene zinayenera kuti kuchitika mwina sosekenakhala kuti achitikayi, koma mwina kuwathandiza waunikira anthu waja nthawi zonse ndi umaona kuti akupanga za ukhondozo dhani kumakufuna kuti siku lina lake muzapiteko ndi kuti mukaseke.
Pakadali pano MBS yati itsekulanso fakitoleyi akuluakulu akakwaniritsa zofunikazo. Ndine John Paul Kayuni. Akuluakulu a zaulimi atsindika kufunika kwakuti alimi mdziko lino adzikhala m'magulu kuti ntchito zawo ziziyenda bwino. Mlangizi wa zaulimi wa dera la Chiwenga kwa mfumu yayikulu Maliri ku Lilongwe Elad Phiri wati izi zimathandiza popeza zipangizo zaulimi pomwe mitengo ya mbewu ndi fetereza yakwera. Iwo anena izi kampani ya Gojet Investment itapereka mbewu kwa alimi 24 omwe akhala kugula ku kampaniyo mopereka ndalama pang'ono-pang'ono pokonzekera ulimi wa chaka chino. Ndondomeko imene ndiyothandiza chifukwa alimi amakwanitsa kupeza mbewu polipira pang'ono-pang'ono, komanso ndi kuvuta kwa ndalama ndi kukweranso kwa katundu zimathandizira kunena zoti ndalama ija akamata kuipeza pomwe pang'ono-pang'ono choncho adzikwanitsa kusonkherana ngati m'magulu ndi kugula mbewu ngati imene mwaonera tsiku la lero. Imene alimi apeza mbewu chonchi, mbewu imene apeza mbewu yodalirika. Pozindikira kunena zoti kuti akapeze mbewu kwina kapena kwa maglodira ena onena zoti sovomerezeka ndi boma amatha kuagulitsa mbewu imene zili za chinyengo, koma izi zithandiza kunena zoti umoyo upite patsogolo kudzera mu mbewu imeneyi. Mkulu woona ntchito za kampaniyo Hakim Douglas wati kampaniyo yafikira alimi m'magulu 50 ku Chitipa ndi ku Lilongwe ndi ndondomeko imeneyi. Tinaganiza yoncho chifukwa poona ndi mmene alimi amavutikira popeza mbewu yabwino, chifukwa pamene chachuluka panopa anthu amapeza mbewu yosakhala bwino, ndi tinadzaganiza kuti panga bwanji pamene taona kuti timfikire munthu aliyense payekha sizingakhala kuti tiwathandiza. Komano naona chabwino kuti akhale magulumo tikamafikira anthu aja pa klabu zidzathandiza kuti nalesi athandizire. Masomphenya ngati kampani ndi onisisa zoti tifikire anthu ambiri Malawi yonse ino from Nsanje to Chitipa. Panopa tinapanga target ya maklabu 50,000. I mean 50,000. So panopa takwanitsapo ena ambiri tafikira. Ndipo Lucina Chidzanja ndi wapampando wa gulu la alimi la kumitsinje lomwe lapindula ndi ntchito iyi. Chambi chake alangiza athu aboma adabwera kudzatuza kuti pali anthu ena ngati bungwe la Gojet. Ndiye Gojetiyo amapereketsa ndalama pang'ono-pang'ono kugula mbewu ngati pagulu. Ndiye ifeyo titachilandira tidaona kuti nkwabwino tiyambe kushiya ndalama ija pang'ono-pang'ono ndiye tikashiya timakayipiritsa ku ofesi yawo ngati Gojet. Tidaona kuti nzothandiza chifukwa choti kapezedwe ka ndalama kamakhala kovutira ndiye tikamayipereka pang'ono-pang'ono imakhala ngati yopepuka kusiyana kuti tikagule yochuluka nthawi imodzi sitikadakwanitsa. Zimenezi zitithandiza zonena kuti tikhala wokonzekeratu pa nkhani ya mbewu pamene azathu mbewu adakalibe koma ifera konzekeratu kuti mbewu tilinayo mvulika bwera tidzatenga mbewu yathu kukayika panzira. Mfumu yayikulu m'boma la Kalonga yapempha boma kuti liganizire zokhwimitsa malamulo olimbana ndi kuzembetsa anthu komanso kulimbikitsa mgwirizano pakati pa magulu achitetezo ndi mayiko oyandikana nawo pofuna kuthana ndi mchitidwewo. Polankhula pa mkumano wa magulu okhudzidwa ku Iponga, mfumu yayikulu mwa Kaboko yati kulephera kukhwimitsa lamulo Malawi ndi dziko limodzi kumwera wa Africa limene ndikukhudzidwa kwambiri ndi mchitidwe wozembesa anthu kamba kuti anthu ambiri kuphatikizapo ana akuzembesedwa kupita mdziko la Tanzania, ndipo boma la Kalonga ndi limodzi mwa boma mdziko muno limene ndikukhudzidwa ndi mchitidwewo kamba kuti milandu pafupi 10 ndi 15 limene imachitika mwezi uliwonse pa chipata cha Songwe. Poyankhula pa mkumano wa magulu okhudzidwa ndi nkhani zozembesa anthu, mfumu yayikulu Mwakawoko yasindika kufunika kuti boma liyenera kukhwimitsa malamulo amene alipo komanso kulimbikitsa mgwirizano pakati pa nthambi zachitetezo za mayiko oyandikana ndi cholinga chofuna kuthana ndi mchitidwewo. Makamaka amene amavutika ku ana achicheperewo ndi asungwana. Amawatenga kuti akagwire ntchito zoti mwina mwacha zikagulisa mashopu kachani, amauza kunoko ntchito zabwinobwino. Koma ukafika kunja ana aja makagulisa ntchito zimene. Sub Inspector Henry Jennings ndi mmodzi mogwira ntchito ku nthambi ya immigration pa chipata cha Songwe ndipo akufotokoza mmene zinthu zilili mbomali. Wiki timalandira ma cases from Tanzania onena kuti anthu amakagwiridwa ntchito zokakamizidwa mafamu ena kudula matabwa without pay. Nde
it's like akabwera kumalawi kuno kuwatenga anthu aja zimakhaza bwinobwino. Mmodzi moyendetsa mapulogalamu ku bungwe la NCADC a Faith Adams ati bungwe lawo ndilozipereka polimbana ndi mchitidwewu ndi thandizo la ndalama lochokera ku bungwe la NORAD pofotokozapo nkhani imene anathandizira kupanga lamulo lolimbana ndi mchitidwewu. Malo mwa Zodiak ndi Adams Clement undaninga. Mukuonera nkhani pano pa Zodiak muli ndine Sam Kabambe tipitiriza nkhani izi posachedwa zikangotha izi. Takulandiranenso tionenso mitu ya nkhani izi. Amabwalo ati alandira milandu yokhudza chisankho yokwana makumi asanu ndi awiri. Bungwe la Malawi Bureau of Standards layimitsa ntchito zonse pa factory yopanga shuga ya Salima Sugar alikamba kusatsatira malamulo. Zipani zitatu zotsutsa zati zilimbikitsa maziko awo potsatira kugonja pa chisankho cha 16 September. Ndipo mzamasewero bungwe la FIFA lapereka chilango ku timu ya FCB Nyasa Big Bullets choti asagulenso osewera ena. Tipitire ndi nkhanizi pamene wopambana chisankho cha chaka chino wadziwika. Zipani za UDF, PP ndi UTM zati zipitirira kulimbikitsa nthambi zawo madera onse a dziko lino kupeza njira zokonzera bwino zisankho kukonzekera zisankho zapatsogolo. Zipani za UTM ndi PP zati zikulunjika kwambiri kulimbikitsa nthambi zake za madera onse mdziko lino kuti zikhale zamphamvu pamene zikuunika zotsatira za chisankhochi. Kumbali yake mneneri wa UDF Dyson Jangia wati chipani ichi ndi chokhumudwa ndi zotsatira pamene kuti amayembekezera kupambana. Christopher Sande ali ndi ripoti. Atsogoleri a zipani za UDF, People's PP ndi UTM sanachite bwino kwenikweni pa zisankho zapitazi. Kuphatikiza zotsatira za atsogoleri a zipani zitatuzi sanakwanitse kupeza ngakhale mavoto okwana 500,000 malinga ndi wapampando wa bungwe la Malawi Electoral Commission MEC Justice Anabe Ontalimanja. Adaliso kabambe a UTM anapeza mavoti 211,413, atupere muluzi a UDF 102,744 ndipo a Joyce Banda a PP anapeza mavoti 86,106 kusiyana ndi zotsatira za mbuyomo. Mlembe wamkulu wa chipani cha UTM Awire Tikalonga wakuza Zodiak lero kuti chipani chawo chikhala chikulunjika kwambiri kulimbikitsa nthambi zawo za madera osiyanasiyana kuti chipitirirabe kukhala champhamvu. Chitsogolo chili bwino kwambiri chipani choti chayamba 2018 imene mukudziwira tikuti zinthu zophweka kungoti chipani kungoyamba lero ndi lero nthawi yomweyo chili kale kutsogolo yayi. Andi zisankho zapita ziwiri akuti dziwa ndithu anthu ambiri pakati pano. Naye mneneri wa chipani cha PP Akson Kalaire Banda wati akuyenera kuti akumane ndi kuunikira bwino zotsatira za chisankho cha chaka chino. Ndizoona zotsatira za president taziona ndiponso tavomereza zimene zalengezedwazo komanso tafunira mafuno yabwino a profesa asapita Mutharika. Mbali yake mneneri wa chipani cha UDF Dyson Jangeya wati chipani ichi ndichokhudzidwa kwambiri ndi zotsatirazi ponena kuti amayembekezera kuti mtsogoleri wawo atupere muluzi achita bwino pa chisankhochi ndi kulamulira dziko lino. Angati chipani takhumudwa komabe ndimene zimakhalira zisankho mmayembekezera ena kuchita bwino ena usachita bwino kungoti sinayembekezere kuti zikhala moteromu komabe basi zitaphunzirapo so ndiphunziro. Malo mwa Zodiak ndine Christopher Sande. Pakadali pano chipani cha Malawi Congress MCP chatetsa milandu wa chisankho omwe chinakamang'ala ku bwalo potsutsa zotsatira za chisankho cha president. Chipani ichi chinafunsa bwalo kuti liyimitse bungwe la MEC kuwulutsa zotsatira za chisankho koma bwalo linangolola chipani ichi kuti liunikirenso zotsatirazi osati kuletsa kuwulutsa zotsatira. Mneneri wa MCP a Jessica Bwera wauza Zodiak kuti ganizo ladza pofuna kuonetsa kuti zomwe mtsogoleri wawo Lazarus Chakwera wachita povomereza kugonja ndi zoona mtima. Bungwe la African Union layamikira Amalawi kamba kusunga bata komanso kutenga nawo gawo pa ndondomeko zokhudza chisankho chapitachi. Wampando wa bungweli Mahmoud Ali Yusuf wayamikiranso mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress MCP Lazarus Chakwera kamba kuvomereza kugonja ngakhale zotsatira zovomerezeka anali asanazilengeze. Uthenga omwe atulutsa Yusuf apitikanso mafuno abwino kwa mtsogoleri watsopano wa dziko lino Peter Mutharika kamba kopambana chisankhochi.
Mu nkhani za masewero, bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo la dziko lapansi la FIFA lapereka chilango ku timu ya FCB Nyasa Big Bullets choti sangagulenso osewera kufikira atamulipira osewera wake wakale Ronald Chitiyo chimpukuta misonzi. Izi zikudza pamene Bullets inakanika kutsatira chigamulo cha nthambi yoona za milandu ku bungwe la FIFA kuti amulipire osewera wa ku Zimbabwe $15,200 ku America, zomwe ndi pafupifupi 27.2 million kwacha, kamba kuphwanya malamulo ojetitsira ntchito. Pakadali pano mkulu wa timu ya Albert Chigoga wati aonetsetsa kuti alipira ndalamazi nsika wogula ndi kugulitsa osewera omwe ukubwera posachedwapa asanautsegule. Bright Kanyama walemba ripoti. Osewera wa ku Zimbabweyu yemwe anabwera pansi pa mphunzitsi wakale wa Bullets Akalisto Pasua atasayina mgwirizano wa zaka zitatu, anachoka ku timuyi pakutha pa masewero a mchaka cha 2024 zomwe timuyi inati sanakwaniritse zomwe zinali mu mgwirizano wakewo. Chitiyo anakasumira timu ya Bullets kuti mulipire ndalama zake, koma tapeza kuti timuyi imafuna kuti zokambiranazi zichitike kunja kwa khoti, zomwe akuti akuluakulu omwe imira osewerayo anakana. Mukalata yomwe yapita ku timuyi komanso ku bungwe la FAM mdziko lino, bungwe loyendetsa masewera a mpira wa miyendo pa dziko lonse la FIFA tsopano lauza timu ya Bullets kuti ipereke ndalama zonse zomwe zimeneka kupereka kwa osewerayo, olapo ayi siloledwa kusayina osewera atsopano kufikira pomwe adzamulipire osewerayo. Mkulu wa timu ya FCB Nyasa Big Bullets Albert Chigoga watsimikizira za izi ponena kuti iwo atsatira ndondomeko ndi kumulipira osewerayo nsika ogula ndi kugulitsa osewera omwe kubwerawo asanautsegule. Bullets ngati simulipira osewera ende kuti ife sitikhala ndi mwayi osayina mapuleya ena muno Malawi komanso kumayiko ena. Koma ndionena kuti ife ngati klabu tikuyunikira bwinobwino izizi, tipanga zimene FIFA akufuna, zimenenso mbali ya osewerayo akufuna kuti tikuthane nazo mu nthawi yabwino, mwina registration window chaka chamawa isanatsegulidwe tikhathana nazo zimenezi. Oyankhulapo pa zamasewero Henry Gome wati ili likhale phunziro kwa matimu a mdziko lino kuti azionetsetsa pofuna kuchotsa osewera. M'malo mwa Zodiak, ndine Bright Kanyama. Ndipo pa mtsiriziro pa nkhanizi koma tisanasiyane tionenso mitu yake. Amabwalo ati alandira milandu yokhudza chisankho yokwana makumi asanu ndi awiri. Bungwe la Malawi Bureau of Standards layimitsa ntchito zonse pa factory yopanga shuga ya Salima Sugar ati kamba kusatsatira malamulo. Zipani zitatu zotsutsa zati zilimbikitsa maziko awo potsatira kugonja pa chisankho cha 16 September. Ndipo mu zamasewero bungwe la FIFA lapereka chilango ku timu ya FCB Nyasa Big Bullets choti singagulenso osewera. Werengani zambiri pa tsamba lathu zodiacmalawi.com. Munali ndine Sam Kabambe, zikomo pokhala nafe.